turipfuriza ikaze bivuye ku mutima bose mu izina ry'igiciro ry'umwami. nk'uko mubizi turinjira mu masaha ya nyuma y'uno mwaka. turaza kumva ibishinga ntahe bimwe bimwe, hanyuma turaza kubona amasanamu ya Mwenda Branham. hariho ikintu nshaka kuvuga ku bijyanye n'ibyo, na cyane cyane ku batabizi, kandi birakunda yuko bose baba bataramenya ibyo Imana yakoze muri ino minsi, kandi turanezerwa ko dushobora gutanga ibyo twabonye tukumva, kandi ibyo twabaye icabona cabyo. ikintu kinkora ku mutima kinshika ko guhera minota mike nyirenganye nuko papa afise agatabo kanje ngo Antikristo imbere y'abantu bose, hanyuma ngo ashaka kumpahiririza kumera nabi. yashatse kumera nk'uwo ushaka kumpahaza. murabizi turabizi ingene isaha igeze kure, kandi ntacyo dushobora kubikorako. Imana yatugeneye ngo dushingire intahe ukuri, kuko mbega n'undi yobikora. isi yose iri mu makosa kandi iranyerera ikagwa mu kanwa ka Antikristo. Imana iduhezagire. igihe nategerezwa gusigura nk'amasatu sacerdoce haheze nk'indwi zitatu, hari ibintu 19 naregwa banyagiriza. nari ndabizi yuko byose bitariko bigenda neza, ntivyari muri gahunda. hanyuma hari n'iciyumviro cyaguma kinzamwo, nindari nyuma y'ibi bintu byose. ntimuhangayike, twavuze ukuri, byabaye iby'igiciro kandi bikomeye. nimba bikwiye, turanakwiye no gupfira uko kuri kugira ngo twerekane inzira tuyereka abandi. mwarabonye mbega ni bangahe bategereje gutanga ubuzima bwabo kugira ngo abandi bashobore kunyiganyiza ingogo, hanyuma babone ukwidegembya mu buryo bwa politiki. abantu benshi baratanze ubuzima bwabo, n'abahanuzi n'intumwa nazo zaratanze ubuzima. yego n'ibyanditswe biravuga n'umwami wacu aravuze ubwiwe ngo guhera ku maraso ya Abeli gushika ku maraso ya Zakariya, uwo yishwe ari ahatangirwa ibimazi, ayo maraso yose yaratembye. kandi turafise ukuntu twiyumvamwo yuko igihe gitonyi cyo guhamwa kirashobora gushika ku ishengero ry'ukuri mugeni, iryo ritazoba riko gifatanya n'isinzi ry'abandi. reka dushimire umwami, abo ntibishaka ku isinzi ry'abandi. turashimira umwami kuko imiryango iracugurutse, turacafise umwidegembyo wo kuvuga no kwandika. ariko narumvise havugwa guhera igihe kanaka yuko itegeko ngo riko rirategurwa, ibwirizwa ngo umuntu wese yogira icyo avuga ngo akandika canke agwanya papa, ngo uwazoca arengutswa imbere ya za sentare. dutegerezwa rero kwitegura kuri byose, kwitegurira byose. ariko umwami yarasezeranje ko azobana natwe gushika ku iherezo ry'isi. rero nimba nemerewe ntategetse kugenda, aho nzobarindirira hakurya mu bwiza. reka duhaguruke dusenge. data wa twese uri mu ijuru, turagushimira mu bwina bw'imitima yacu kubw'ubuntu bwawe n'ubwizigwa bwawe. turagushimira mwana masaha ya nyuma y'umwaka kubwo imigisha yawe, kurungurwa kwawe n'amerekezo utanga, kubwo kumwe witwararika byose, kubwo ubugingo bwose wakijijwe, kubwo ingwara zose abagwayi bose wakijije, kubwo ababoshwe bose wabohoye. ego turagushimira ko woguruye amaso y'abantu bawe, ko wabasize hanyuma ukabugurura imitima
turasenga kandi kubwo aya makoraniro ayo turiko turakwereka ubu mwami dukunda utwugurure ugutahura kugira tutahura ibyo uriko urakora ubu kandi ubane natwe ukore ku mitima ya bene data abaza gushinga intahe bize kuba kubw'ubwiza bw'izina ryawe no kubwo ukubaka kw'ishengero ryawe mwami kugira ngo dusubire guterwa intege mu buryo bushasha dukomezwe duhe ubuntu mu bintu byose turagusaba mwami ngo ubane natwe mu izina rya Yesu amen amen murashobora kwicara igice kigoye cuno murango nshaka kuvuga mu ncamake kuko igihe cyamaze kurengana cihuta nubwo bimeze uko ndizera yuko birakwiye mpejeje kubona ndabona yuko muri data Pezari ntari imbere abandi bafrere n'abandi bene data so bari mutubabarire mbega urafise ikintu ku mutima urashaka kuza oya ntacyo okay turashimira Imana kugabanya data bose bajana natwe mu merekezo dufise si amerekezo yatungitswe n'umuntu ariko na merekezo yatunzwe n'Imana yatunzwe urutuke n'Imana niyo yatweretse mu ijambo twagize ukuganira mu buryo buhezagiye na bene data bavuga igifaransa turiko turasangira umuhamagaro ni mwinshi Imana bikunze nzoba ndi muri Kenya mu kwa mbere kubwo ibiterane nka bitatu canke bibiri bikomeye nkuko bitigeze biba hariya i Nairobi ni Mombasa hamwe Imana niyabishaka no mu Rwanda ni Bujumbura mbega hitwa ni Bujumbura ni mu Burundi Imana ibishaka navuze ko nazo kugira ingendo kandi ngo nzoguma hano ariko murabizi umuhamagaro uva hose navuga ngo shaka kurugira hafi ikiyaga kibonerana aho niho ngo nzogenda kuruhukira hariya mu bwiza niho nzoruhukira mu bwiza hanyuma tuzogaruka kugira ngo tuganze hano ku isi hamwe n'umwami imyaka 1000 nyuma yo gusangira kumuzimano y'umwagazi bene data bagenzi nabashiki banje umwanya washitse aho ibintu bimwe bitegerezwa kuvugwa mu buryo bw'incamake kugira ngo abo kubure bari hano ku ncuro yabo ya mbere canke abantu batarumva havugwa idonido y'Imana yakoze bashobore basi dushobore basi kubivuga ko mu ncamake bijanye no kuba hano ubukozi bwa Mwene Data Branham uyu niwe wenyene guhera mu misi y'intumwa yaronse ubukozi by'ukuri bw'intumwa kandi bw'ubuhanuzi n'ububasha Imana itanga ubukozi kandi aho sindiko ndarenza urugero ndazi neza ibyo ndiko ndavuga ndabivuga ndabishaka ndabivuga nirekuye ni ubukozi ubwo Paulo na Paulo batari bafise bwari ubukozi buhambaye ntiyari ingingo wenyine bwiwe yafashe yari ingingo Imana yafashe yari umwami Imana yayifashe niwe atunganya ibintu byose nk'uko abishaka nashaka ko nashobora kuvuga hano nkavuga ubuzima bw'ubwo muntu w'Imana imbere yuko tubona ajya amasanamu igeza kubona amasanamu mu kanya Mwene Data Branham aravuga inshuro nyinshi araza kuvuga inshuro nyinshi ngo umuco uri kururiya canke kururiya wundi muntu igihe akoresheje ijambo ngo umuco aba ariko afatira kururiya muco uriya wamanutse kuri we kwa mbere mu 1950 wari umanitse hejuru mu kiya cumba nawo igihe yaravutse hanyuma nyokuru wiwe n'uwabyaza abari bo bose bari ngaho barabibona babibonesha amaso yabo nyene asanzwe hanyuma barabwirana bamwe ko bandi ati mbega
uyu mwana n'ikizomushikira bizogenda gute ku mwana mwene Abrahamu yabona amayerekwa afise imyaka 3 gushika kuri 5 indwi yari yavutse ari umuhanuzi afise igikorwa kidasanzwe kijanye n'agakiza kandi ndushaka kunyegeza ico kintu ivyo bintu ngo tubinyegeze abantu b'Imana. Hariho abahanuzi kandi bafise ico gukora gikomeye cyane muri kahise mu by'inkuru by'agakiza abo Imana yari yabashizeho kubw'impamvu idasanzwe, kandi ntidushaka kuba tugwanya Imana, dushaka kuba turi ku ruhande rw'Imana kandi turi ku ruhande rwayo. Hanyuma itariki 11/6/1933 igihe avuga ubutumwa bw'ivugabutumwa bwa mbere byarashitse yuko abantu majana bategerezwa kubatizwa mu ruzi Ohio impande y'ikiraro ico yari yarabonye ku myaka 7 ko kizokubakwa mw'ico kibanza. Ninde yibuka mbega ingene ico kiraro caguye n'abantu biciwemwo? Ivyo yari yarabibonye ayibona bifise imyaka 7. Hanyuma imyaka 30 inyuma yaho niho ico kiraro cubakwa. Hanyuma ivyo yabonye ku myaka 7 neza byaragiye birashika. Hanyuma igihe yagomba batize umuntu agira 17 ubwo nyene yaranumye aratangura gusenga aravuga ati mwami Mana yanje nkuko mbatije mu mazi ubu nawe ushobore kumbatiza muri mpemu yera no mu muriro. Hanyuma mu uwo mwanya nyene uwo muco uva mu gicu uramanuka kuboneka nk'abantu 4,000. Hanyuma humvikanamo ijwi ry'ubushobozi ngo nkuko Yohana Umubatizi yarungitswe watangurira ukuza kwa mbere kwa Kristo, uko niko nawe urarungitswe ufise ubutumwa buzobanziriza ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Ndashimira Imana, ndashimira umwami Imana yuko ifise ukuntu ibintu ibitondekesha neza. Ntivyari bihagije ko Mr. Branham avuga nk'akarorero mu 50 mu kwa mbere igihe Dr. Best weraseruka ishingiro ry'Ababatiste yaraje avugirwa ubutumwa, hanyuma aratera kajagari imbere y'abantu bashika nk'igihumbi agamasemerera imbere y'abo bantu avuga ngo uwo mugabo William Branham uwo ngo umudebaguzi ngo Yesu Kristo ngo nagikiza ubu ngo avuga n'ibindi arabandanya. Hanyuma mwenda data Bosworth uwo nawe naramumenye, uwo yaciye yishikiriza kugira ngo aganire n'uwo mugabo, ariko neza ku iherezo mwenda Branham aramanuka ava aho yari yicaye hejuru aja ahavugirwa ubutumwa. Hanyuma aravuga ngo iyo Mana nyene yandungitse izomvugira, si nkeneye kwishingira intahe jewe bwanje, yo nyene izobikora yo kubwayo. Hanyuma haje urwamo rwinjiye aho hantu, hanyuma abafata amafoto batangura gufata barafotora. Hanyuma abo muri IS yari hamagaye abantu bose bari baje bafite amafoto mwo byizera muto byizera ibintu byose bafotora nta cyavuyemwo, gusa iyo foto yonyene niyo yabaye ikintu cyo kuzana. Hanyuma inyuma y'igicugu abo bantu bafashe amafoto baraje baraba muri Dr. Branham, bamuraba aho yarari mu cyumba cy'hoteli. Hanyuma baramubaza nimba yarazi yuko umuco w'indakamere wari kumwe nawe. Hanyuma arabishwa ati ndabizi, ntibyashitse kubera jewe, byashitse kubera mwebwe. Hanyuma uwo Dr. George Jerezi uwo muntu yategerezwa kugenzura ivyo bintu biteye amakenga kubwa leta. Hanyuma uwo rero ahabwa ico kintu, iyo fotoboge yo koza. Hanyuma bagize ivyo yabandikiye nk'igisubizo. Hanyuma uwo Dr. Best arasubira arashimika aravuga yuko ngo byari ibintu ngo byo mu mutwe gusa, ngo byari ibintu byo mu mutwe n'ibindi bisigaye. Hanyuma Dr. George Jerezi aravuga ngo ikamera
ntiyigera ifata na rimwe ibintu byo mu mutwe canke ibyo aribyo byose ivyumviro byo mu mutwe, ariko ifata gusa ibintu by'ukuri biba bihari, ifotora ibintu biba bihari. Imana yakoresheje abantu batizera kugira ngo kubw'ibyo ibintu byinshi byoshobora kuvugwa, na cyane cyane mu kwa gatanu 46 igihe Mwenedata Branham yariko arasenga, hanyuma ubwo nyene umuco urabagirana cyane urakaka hasi uva hejuru, hanyuma aribwira ati mbega umuco nk'uyu wova hehe ushobora kotsa umuco nk'uyu, itara rishobora kwatsa umuco nk'uyu. Hanyuma yunamuye amaso abona marayika woraho yinjiye mwako kumba. Hanyuma Mwenedata Branham yavuze n'ukungene yarangana mu marayika, avuga ibiro byiwe, uburebure, kungene yasa, aravuga byose arabivuga. Hanyuma marayika w'umwami araza aramubwira ati ndungitswe kuri wewe mvuye imbere y'Imana kugira ngo ndaguhe igikorwa. Murabizi mwese ico gishinga nayo bakundwa, jewe ubwanje niboneye nk'abantu 15 abo biboneye mu maso yabo 13, abo bari bariboneye uriya muco w'indengakamere 13 wari waramanutse aho igihe Mwenedata Branham yarahagaze mu ruzi Ohio, hanyuma abatiza. Benshi bararavye, abandi batega ubwoba, bagira ubwoba bwinshi, abandi barasenga. Ibyo by'ukuri byarashitse, si inkuru ibyo je ahubwo negeye imbere gatonyi. Mwenedata Branham yavuze mu butumwa aravuga ngo iriya foto yari imaditse iri i Washington. Hanyuma nkuko Mwenedata Frank ni uko meze, Mwenedata Frank uko kene aremwe ashaka kwimenyera neza ibyo bintu byose, harimwo mbere n'ibyo yizera. Hanyuma sinzigera nibagira umunsi aho nagiye ndaraba mu nzu yose ya Washington DC, ndaba inzu inyuma y'iyindi, ndaba mu nzu yo hejuru no mu yindi yo hejuru. Hanyuma umwanya warashitse aho nashaka kubiheba kubera yuko nari namaze kuruha. Hanyuma ntakira umwami mu bugingo bwanje, umutima wanje ndamubwira ati mwami, cyane cyane kubw'ibyo nico nafatiye indege kugira ngo shike hano, kugira ngo nshobore kwiyemerereza neza. Hanyuma imbere muri jewe ijwi ryarambariye ngo genda ahantu hari ibintu by'imico ndangakaranga, hanyuma uza kubona iyo foto hariya. Hanyuma rero ndi icabona ciboneye, nabonye je ku giti canje, mbona iyo foto i Washington DC n'amaso yanje. Sinabyizeye gusa kubera yuko babimbariye, ahubwo naremejwe. Umushinga nahe akuze ameze neza, umugwa neza, niko shaka kuvuga, yarambwiye aravuga ngo iyi foto ntibazosubira kuyibona igihe kirekire hano, bizorangira isubijwe mu bubati. Ariko kuri jewe ikintu nyamukuru kwari uko mbona ibyo umuntu w'Imana yavuze nkabibona imbere y'amaso yanje. Bakundwa, munyemerere mvuge ibyo kandi ndavuge ku bwanje. Mwenedata Branham agaragaza ibyo Paul yagaragaje kuri Timoteyo, kuri Tito no ku bandi. Umuntu yahamagariwe ubukozi n'ijwi ryumvikana ry'umwami, hanyuma agahabwa igikorwa gitumbereye Imana imuhaye. Sinzigera nibagira umunsi aho namuramutsa mu kiganza mu 1855 kiriya gihe nari umusore, ariko imbere yo kumuramutsa bwa mbere nari ahantu bakirira abantu mu hoteli hariya Darlur hano mu Budagi, kugira ngo mvugishe uwo muntu w'Imana. Igihe nabaza icumba yoba yararimwo, umuntu arambwira ngo sinkeneye kubaha ayandi makuru wakira, ngo umugwi uri kurinjira. Hanyuma ndahindukira
ndahindukira ntazi ibyari bigiye kuba. Bose bari bumva bihuta babandanya kugenda ariko Mwenda Branham we arahagarara araduza ikiganza aranyerekana atunga urutoke kuri jewe, hanyuma arambwira ngo wowe ngo urumuvuga ubutumwa bwiza. Sinzigira nibagira uwo munsi mu ihoteli Dranglined hari mu gatondo kuwa mbere. Ntushobora kwibagira iminsi nk'iyo. Hariho abantu benshi biyumvira yuko ngo ndibagira cyane, ariko ubwabo nibo batabona ibintu neza nk'uko biri. Ariko uko bimeze kose ibintu bikomakomeye biracasigaje kuza. Igihe numva jewe ubwanje ijwi ry'ubushobozi ry'uhoraho, ry'ubushobozi gusumba iryo muriko murumva ubu muri kino cuma mu makoraniro biciye mu bikwiza amajwi kure, hanyuma sinari nsinziriye, nagumye nari mpagaze naguruye idirisha nakuyeho irido ndiko ndaraba hanze. Hanyuma inyuma y'iyo minsi myinshi yari ijuru risa n'ubururu, inyuma y'amezi menshi bitameze uko. Hanyuma ndabona ko umunsi mwiza uri kuraza, hanyuma uwo munsi ndawushikanira umwami. Hanyuma ndahaguruka ndasubira ndaraba mu idirisha, hanyuma ijwi ry'ubushobozi ry'uhoraho ryaraje riva hejuru maja iburyo ngo mukozi wanje, igihe muri kino gisagara kigiye kurangira, nzokurungika mu bindi bisagara kugira ngo uvugeyo ijambo ryanje. Mwobyizera canke mutobyizera, ubwo nyene nagwiriye ububamfu, hanyuma nisanga ndi hasi. Inkomezi ziri mu mubiri wanje zari zamaze guhera. Sinari gushobora mbere no kunyiganyiga na gatonye. Hanyuma bigoye cyane, bwa mbere nkoresheje inkokora uko inkomezi zariko ziragaruka nyuma y'igihe kanaka, nashoboye gusubira guhagarara. Hanyuma bushasha ndaraba mu idirisha, hanyuma ndavuga ati mwami, ntibazonyumviriza, bafise byose kandi mu buryo bwuzuye. Nari mpeje buri guheza kuvuga iryo jambo, hanyuma ijwi ry'umwami rirasubira rirumvikana inshuro ya kabiri ngo mukozi wanje, igihe kiraje aho bazokumviriza. Ngo wewe tunganya ibyo kurya kuko hazoba amapfa akomeye. Rero uzohagarara hagati y'abantu, hanyuma uzogabura ibifungurwa. Ibindi bintu byinshi byaravuzwe ngo ahandi ngo ntugashinge amashengero y'akarere kandi ntukandike ibitabo by'indirimbo kuko ngo ni ikimenyetso c'idini. Ariko reka dushike ku gice nyamukuru kijanye no kuziganya ibyo kurya hamwe no kubigabura hamwe n'amapfa. Bene data na Mwenda Rus na Schmidt, abari bose bari hano, ni bangahe bakiri hano bakiragiye bashobora kwibuka byose ingene byari ni bari kibiganza? Ni bande bari hano? Ni bangahe? Ni ibiganza bingahe? Ibyiza nuko bona haguruka aho ndi simbona neza, ariko twaravuze ubwo nyine kiriya gihe turi tuvuga kuri mw'ibyo bintu nabyo twabitse ibyo kurya byo ngaha ku isi. Ahantu inzu yo mu munsi yari yuzuye ibintu byose, ko twiyumvira yuko murabizi i Berlin hariho intambara, hari ibifaru by'abarusiya byari bihanganye by'abanyamerika. Nabona ko akaga kagombaga kubite ku gihugu cacu guhera mu 1945, ariko na kimwe cabaye ntangura guhangayika. Ntimushobora gutahura ibyo umuntu aca yiyumvamwo igihe uri mu bihe nk'ibyo. Sinashaka gusura kuvuga ubutumwa, sinashaka kubaho, nta kintu kimwe numva nshaka. Nashaka gusa inyigisho nyinshi ivuye ku Mana. Sinzigira nibagira uriya munsi, uriya Helmut Pascal uwo yaraje iwanje, hanyuma anzanira 200 by'amafaranga y'amahorande,
hanyuma bwari bwa mbere kuri jewe sinigeze mbona ibyo bintu nk'ibyo, hanyuma ndavuga ngo mbega ibi ndabikoresha iki, hanyuma aranyishura ngo nimba utarabimenya uyu munsi uzobimenya kumbure ejo. Hanyuma ibyo navyo ndashobora kubivuga hano nk'igishinga naye inyuma yuko nemaze guhindukiza mu mafaranga yacu, mpindukiza amafaranga mu mafaranga yacu, amafaranga neza yari akwiye neza, amafaranga akwiye kugira ngo mbe Cesarov ngende i Kentucky muri yari amafaranga yo kugenda no kugaruka. Hanyuma itariki 3/12 sizigenda ndahibagira, twari twicaye ku ntebe imwe hari 32 hamwe na bene data bane muri data Branham yari yicaye ari imbere ya Muta Frank, hanyuma Fred na Softman bari bicaranye imbere ya Bankswood, bari bicaye ku ntebe imwe. Hanyuma ibintu bimwe byaravuzwe, hanyuma jewe hariho ukuntu ukutiyangana kwafashe, hanyuma ndavuga ati muri data Branham na shaka kubaza ikintu kimwe. Hanyuma ubwo nyene araduza ikiganza ciwe cy'iburyo gatonyi, hanyuma aravuga ngo Mwenda Frank, mbega no kubwira ibyo umwami yakubwiye. Hanyuma yasubiyemwo ijambo kurindi jambo, iryungane kurindi ryungane, nta kindi kintu nshobora kuvuga, nta jwi nari ngisigaranye, nta jambo nari ngifise neza nkuko ibintu bishobora kubivuga. Gwera mu uwo mwanya sinari gishobora gusubira kubaza ikintu na kimwe. Hanyuma yarabandanije aravuga ngo Mwenda Frank, wewe ntiwatahuye neza ibyo umwami yavuze. Wiyumvira yuko hazoba amapfa hano ku isi kandi ko mwaciye mubikanamo ibyo kurya byo ngaha ku isi. Hanyuma arabandanya aravuga ngo Imana izorungika inzara y'ijambo ryayo n'ibyo kurya, ibyo mutegerezwa kubika ni ijambo ryahishuwe n'Imana muri kino gihe. Arongeramwo aravuga ngo rindira kukugabura ibyo kurya gushikaho uzoronka ibisigaye. Ibyo navyo biri muri byo. Mubyibuke yuko hari mu 12 mu 1962. Hanyuma muri Data Branham yahamagawe mu rugo aratahukanwa 65. Inyuma y'ibyo namenye yuko igihe rero cyari gishitse kugira ngo ntware ijambo ryahishuwe n'Imana, kandi ibyo nkabitwara mu isi yose. Ubukozi bwanje bwijemwo kubiri, harimo gutangaza ijambo hamwe n'ibyo kurya byaziganijwe, bisigura ngo dushiremwo no mu gutangaza iryo jambo ibyasezeranijwe n'Imana muri kino gihe n'ibitegekenejwe byahishuriwe isengero. Uko rero dutangaze inama yuzuye yose y'Imana yatunganijwe. Ndiyumvira ndaraba isaha, biguma birambabaza yuko nkuko nsanzwe meze, ariko reka mvuge ibi mu ncamake. Nari meze kuvugisha Mwenda Data Branham iminsi mike ibandanya yakurikiye, yabonye mwiyerekwa, abona igicu ndengakamere kimanuka, abona aho cyari ko kiramanuka, abona aho cyari kimanukiye, bisigura ngo ni mu majaruguru canke mu buraruko bwo mu burasirazuba bw'i Tucson muri Arizona. Abona neza agace aho ico gicu kizomanukira. Hanyuma abona yuko abamarayika indwi bagize ishusho y'urukiramende y'inyabutatu. Abona mwiyerekwa, abona mwiyerekwa itariki 22 z'ukwa 12 hanyuma itariki 30 z'ukwa 12 yavuze ubutumwa ngo mbega ni yihe saha, ni kiye gihe, mbega ni yihe saha, ni sangapi. Avuga ibintu nkuko ibintu yabyeretswe. Hanyuma itariki 28 z'ukwa 2 1933 byaciye bishika. Aho niho ibintu ibyo yari yabonye miyerekwa byaciye bishikira. Muri Branham yari yamaze kumbarira yuko azokwimuka ave Jeffersonville aje Tucson i Arizona mu kwa mbere 1963. Hanyuma Fred Softman
Norman hamwe n'umugwi munini wa bene data bari bagiye hariya bajana na mwene data Branham. Hanyuma baragenda bashaka guhiga mwene data Branham, arababwira ngo nimugende inzira yanyu, turaza gusubira guhura ku mugoroba. Hanyuma bice birashika yuko igicu kice kiramanuka, hanyuma mwene data Branham akikuzwa mw'ico gicu. Hanyuma aravuga ngo naraharuye abamarayika, bari abamarayika ndwi. Hanyuma umumarayika agira indwi kuri jewe yari afise ico asiguye gisumba ico abandi batandatu. Aho naho aravuga neza ido nido ngene ibintu bimeze mu buryo butumbereye. Nazanye ikinyamakuru magazine mu Kidagi, science canke ubumenyi, ubwenge, bisigura ubumenyi mwico byabanditswe itariki 19 z'ukwa kane 1933, bashira ico gicu ku rupapuro rwa mbere. Hanyuma bakavuga neza ibintu, hanyuma bakavuga ibintu nk'uko bakavuga ngo ntibisobanurwa yuko igicu gishobora kwishira mu burebure aho cishize. Bisigurwa ngo mu mayiri 26 nk'ibirometero 48, aho niho camanukira. Ngo ico kinyamakuru magazine kizwi cyane canke Rockefeller n'umugore we banza kuboneka bwa mbere. Aha abashize iyo foto nyene. Hanyuma Dr. James McDonald, uwo muntu yari yararonse amafoto 80 wenyine ubwiwe, wo yakora Tucson. Amana y'amafoto yarafashwe afatwa ari ku birometero 300 kure y'ico gicu, amafoto y'ico gicu. Hanyuma yaronse ava ku bantu benshi, ariko uwo muntu umuntu aravye neza, akaraba mu ico gicu, arabaramwo ishusho y'umwami hagati mu gicu. Hanyuma yarabwiwe muri Branham babwirwa avuga ngo subira i Jeffersonville kuko igihe cyo kugura ibimetanijwe indwi cashitse. Bakundwa, hoba hariho ibintu byinshi twashaka kuvuga ku bijanye n'ivyo. Ntitwakurikiye imigani yaremwe n'akingi k'abantu. Imana nzima yari yishuye mu misi yacu nk'uko nyine ari nzima, kandi turabishima ibyo kuko amajambo abantu bose barashobora kuvuga, ariko igihe Imana yemeje, aho rero kiba ari ikindi kintu. Imana yaremeje, kandi nk'uko tuza kubibona mu kanya mu masanamu ayo, ndasaba ngo mwihanganire uburyo bifashwemwo. Ni ibintu bafashe hamwe mu ijoro rimwe, hanyuma igice cya kabiri ni murindi mu bundi mugoroba. Ariko uko ari bibiri byose byafatiwe i Washington DC. Ariko amasanamu, ukubona ko amasanamu uyu munsi ameze neza, ariko kiriya gihe hari kera niho abakora iby'amasinema niho bari bagitangura ku bijyanye n'amasanamu, ibintu nk'ibyo. Rero bari bagitangura, uwo nawe wabifashe yarakiri hasi. Sishaka kumutyoza, iyo yari jewe kumbure byaba bisa nabi cyane gusumba ibyo tugiye kubona ubu. Ariko jewe ikintu nyamukuru ni agace ka kabiri, igihe mwene data Branham avuga biciye ku mpano yo hishurirwa, abwira abantu iyo bavuye icyo ari cyo n'ibintu byose donido bwaba ari ubukozi bwa Yesu Kristo ubwiwe. Yashaka kubwira Petero, akamubwira uwo ari we, akamubwira se wiwe uwo ari we, akashobora kumubwira abigishwa ngo nimugende mu gisagara, muraza kubonayo umuntu atwaye indobo y'amazi, hanyuma mumubwire ngo ni mu nzu yawe aho databuja ashaka kusangira ibya Pasika.
isangiro rya pasika yashaka kubwira petero ngo terera roba ifi ya mbere uza gufata uze kuyasamika ukuremo amafaranga urihe ikori yanje n'iryawe. yashaka kubwira umugore hafi y'umugezi avuga ngo wagize abagabo 5 kandi uwo ufise n'ubu naho si umugabo wawe. yarazi ibyiyumviro by'imitima, yarazi nibyo byatsitaza abafarisayo cyane, ariko byari ko aba umuhanuzi gusumba kuko Mose yaravuze ngo muri mwebwe Imana izoharagurutsa umuhanuzi ameze nkanje. hanyuma mwebwe byanditswe bakavuga ngo afise Beelzebul, ngo uwo ni umugwanizi, ngo n'ibindi neza cyari ikimenyetso cya Mesiya. rero mbega marayika w'umwami yabwiye kimwe Branham itariki 7 z'ukwa 5 1956 yaramubwiye asoroma kuvugamwo imirongo ya Bibiliya, avuga iyo muri Yohana wa mbere, yo muri Yohana 4, ayibwira muri Branham. marayika w'umwami yavuze iyo mirongo, hanyuma aramubwira ngo kiriya gihe Kristo yagaragaye kino kimenyetso cya Mesiya imbere y'abayuda n'abasamariya, ariko ntihari imbere y'abanyamahanga. ubu ni iherezo ry'igihe cy'abanyamahanga, imbere y'uko agakiza gasura mu Bisirayeli. icyo kimenyetso nyene kizohabwa ishengero ku iherezo ry'abanyamahanga. bene data n'abashiki banje bakundwa, bagenzi, twebwe ntituri hano kugira ngo dukinakine mu bintu by'idini. turi hano kugira ngo tubabwire ukuri, kandi ntacyo dushaka kubanyegeza ku byo Imana yasezeranije kandi yakoze. twebwe turashima cyane yuko ntitwigisha William Branham, ntitwigisha kandi Paulo, ntitwigisha na Petero, twigisha Yesu Kristo, ariko turanezerwa yuko umwami yagize umuntu w'Imana ameze nk'uko mu gihe cyacu, kandi ndanezerwa yuko ndacafise amakete 80 muhombika udutabo nagize imyaka 10 yo guhura n'uwo muntu w'Imana. ndabinezerererwa yuko namumenye kandi nkakunda uwo muntu w'Imana. ego kandi nari no mu guhambwa kwiwe niho narindi narivuze umunsi umwe ndi Zurich, habaye abantu b'Imana bakomeye mu nkuru z'agakiza cyane inyuma y'ivugururwa canke y'ubugorozi, ariko nta n'umwe muri abo yagize ubukozi bumeze nk'ukuraho nk'ukuwo bwemezwa mu buryo bw'ubumana, mu bubasha nk'ubw'Imana. nta n'umwe muri bajya yafatiye kuri Yohana 14:12 ngo muzokora ibikorwa ibyo nkora n'ibirenze kandi nk'uko nabikoze. nk'uko umuhamagaro w'Imana utumbereye wari uri muri Branham yashimitse ku mirongo imwe ya Bibiliya, na cyane Abaheburayo 13:8 ngo Yesu Kristo ni wa wundi ejo ahise uyu munsi kandi no mu bihe byose bihoraho. hanyuma na Yohana 5:19 ngo umwana nta kintu na kimwe ashobora gukora wenyine ku bwiwe kiretse ibyo abonye se akora. umwana arabikora nawe. Gutse muri Yohana 5:19 umwami wacu nk'umuhanuzi yabona kandi yavuga, yatangaza ibitegerezwa kuvugwa. bakundwa, Petero ntiyarafise ubukozi nk'ubwo, Paulo ntiyarafise ubukozi nk'ubwo. bwari ubukozi budasanzwe kugira ngo ishengero ryerekwe ku iherezo yuko Yesu Kristo by'ukuri ni wa wundi uyu munsi, kandi yuko tugarukanwa nk'uko kukwizera kuzima, kukwizera ukwahawe abera rimwe risa.
nimba ibihumbi inshuro ibihumbi mu bihumbi byinshi by'amakoraniro yabaye, aho inshuro nyinshi cyane, aho abantu inshuro ibihumbi abantu bamenya bice guhishurirwa icyo bari igihugu bavuyemwo, ibisagara byo bavuyemwo barabyumva. Abantu abo muri Tabernacle ntiyarigeze babona. Mbega hariyo umuntu ashobora gukora ibintu nk'ibyo? Ego gerageza niba mubishoboye. Nimba hari umuntu ashobora kubikora, ego gerageza rero, gerageza niba mubishobora. Nta muntu umwe ashobora kubikora ibyo kiretse abihawe n'Imana, kiretse ibyo abihawe n'Imana. Kandi twiko turashimira umwami. Sinzigera nibagira uwa Mungu umwe. Nararize amasaha menshi mu buzima bimwe, igihe nariko ndabona n'amaso yanje, mbona ubwo bukozi buriko buraba imbere, ndiko ndabyirabira. Sinarize gusa mu makoraniro, ariko n'inyuma y'amakoraniro. Hanyuma nashoboye kuvuga inshuro nyinshi, ndavuga ati mwami, ingene uri umwizigirwa ku bwacu, ukatwezekera nk'uko nanjye kiriya gihe ntagira kimwe natahura, ariko namenye ikintu kimwe gusa, yuko yari umuntu by'ukuri w'Imana. Hanyuma igihe numva yuko yariko atangaza Imana imwe y'ukuri hamwe n'umubatizo mu izina rya Yesu Kristo, kandi yuko yashira ukuri kwa Bibiliya akakushira ku itereko amatara, ibyo nari binezerewe. Si ubukozi gusa, ariko nanezerewe yuko umuntu akoreshejwe hano n'Imana wenyine ubwiwe kugira ngo asubire gushira ku itereko amatara ubutumwa nyabwo bw'ukuri, kandi aho mu isi yose, si mu gace kamwe, mu gasagara kamwe cyangwa mu gihugu, ariko hari mu isi yose. Ndabinezererwa yuko Imana yampaye amahirwe yuko nabonye uriya muntu, kandi nkabibamwo, nabibayemwo jewe giti canje. Birashoboka yuko, reka nikosore, yuko nagiranye umwimenyerezo n'Imana. Nshaka kuvuga, ndashimira Imana yuko nahuye n'Imana mu bukozi bwiwe, mu bukozi bw'uwo muntu, bice mu bukozi bwiwe. Si jewe gusa, ariko n'abandi benshi nabo hamwe natwe, bene n'abashiki banje bakundwa, mutahure neza ibi. Ntituri hano kugira ngo dushimagize umuntu, ariko turashimira Imana yuko yarungitse umuntu mu gihe cacu, nk'uko byanditswe kuri Yohana ngo hahaguruka umuntu anguritswe n'Imana, haseruka umuntu arungitswe n'Imana, izina ryiwe yari Yohana. Mubaje Ora Robert canke Billy Graham canke abavuga ubutumwa bose bakomakomeye, ni ryari mbega Imana yabahamagaye? Nta numwe yobimenye, tuvugisha ukuri. Ariko uwo muntu wewe yamenye igihe, amenya n'igikorwa ico Imana yari imuhaye. Turashimira Imana yuko twamenye ibyo, yuko twaramenye, kandi turizera yuko umwami azogira inzira hamwe natwe twese gushika ku iherezo, gushika aho tuzova ku kwizera, tugashika uku kubona. Imyaka 10 iheruka yabaye imyaka idasanzwe, turi hejuru duca no hasi, cyane cyane kuri jewe. Umugwanizi ahanze cyane, atumbiritsa ko cyane, kuko ndi ku murongo wa mbere, ndi imbere. Ariko umwami ashimwe yuko yancanye mu ivyo bintu byose, kandi namwe mwarakoze kubwo amasengesho yose, kubwo ukunsabira kose, no kubwo mwarashigikiye igikorwa c'Imana. Umwami abibashihembere, atwunge, adushire hamwe mu buryo bukomeye hamwe nawe, kandi na bamwe ku bandi, hanyuma asohoze mu minsi amasezerano yose vuba cyane, amasezerano yose. Ku ruhande rumwe tugiye mu gice cy'ubwiza cyane, kandi tugiye no mu gihe
kumbure kizozana gusuzugurwa no guhamwa, ariko nubwo igisato cyo kwagura akanwa ngo kimire umwana agira avuke ntikizobishobora, kuko haranditswe ngo umwana azamugwa ku Mana aja no ku ntebe yayo. Hahimbazwe kandi hashirwe hejuru izina ry'Uhoraho Imana yacu, ishimwe kubwo imyaka irenganye, kandi ishimwe kubwo imyaka igiye koza. Irazi igihe twe dusigaranye, turashaka kugicunguza, hanyuma dukore byinshi, hanyuma dukore cyane nkuko biko biragenda gushika umwami agarutse. Hanyuma ijoro rishitse umuntu ntabagishobora gukora. Ubure ndiyumvira yuko turafise impamvu zose, turafise n'ikibidutera byose cyo kuba twoshimira umwami, hanyuma tukamuha ukumuhimbaza no kumuha icubahiro kubwo ibintu byose yakoze ku bwacu, no kubwo ibihumbi byinshi by'abantu, kubw'ubuntu uyo ubwiza bwose ubu kandi no mu bihe byose. Amen. Turahaguruka, Datarus araza. Reka dutangure uyu mwaka mwami, turagushimira Mana wizigirwa yuko utwemera kumva mu bushasha ubuntu bwawe. Mana yizigirwa, turakwizera, twizera amajambo yawe, tugufitiye icizere n'imitima yacu yose, mbere no mu mwaka mushasha. Mwami, uhezagire abantu bawe, uhezagire abana bawe mwami, uhezagire twebwe twese hamwe mwami, kandi uduhe guhagarara hamwe n'ijambo ryawe mwami. Twizere ijambo ryawe, twitondere ijambo ryawe, turushire mu ngiro, uduhe ubuntu bwawe mwami. Turagusaba mwami, turabigusaba, turagusenga kandi turagushimira mwami kubwo ibyo byose waduhaye gushika kuri no saha mwami. Winjire, wakire ugusengwa no guhimbazwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Uhimbazwe, ushigwe hejuru mwami, izina ryawe rihimbazwe kandi rishigwe hejuru mu bihe bidashira, mu bihe bidashira. Haleluya, haleluya. Ugushimwa, icubahiro, uguhimbazwa n'ubwiza by'izina ryawe. Haleluya, haleluya. Imana ihimbazwe. Haleluya, Imana ihimbazwe. Haleluya, Imana ihimbazwe. Haleluya, haleluya. Imana ihimbazwe. Haleluya, Imana ihimbazwe. Bakundwa, turirimbe kandi indirimbo ngo urabereye, ariko tuyirimbe twese by'ukuri n'imitima yacu yose, kugira ngo duhe icubahiro umwami, kuko uko niko byanditswe ngo urabereye gufata igitabo no kukimenagura ibikimatanije. Umwagazi gusa waretse ukicwa niwo ubereye. Uwo niwe dushaka guha icubahiro no guhimbazwa no kuririmba ngo urabereye, urabereye. Tu es digne. Urabereye. Tu es digne. Urabereye. Ô Seigneur, mwami, de recevoir kwakira la louange, l'honneur et l'adoration. Tu es digne. Tu es digne. Ô Seigneur. Dans Apocalypse chapitre 5, Yohana igice cya 5 ku murongo wa 2 haranditswe ngo ninde abereye, agace kabiri ku murongo wa 2 ibyeshewe 5:2, ninde abereye kugura igitabo ngo amatanuro ikimatanijwe. Hanyuma ku murongo wa 5 haranditse ngo umwe mu bakuru arambarira ngo nturire, raba intambwe yo mu muryango wa Yuda, umuryango wo gishitsi cya Dawidi yaranesheje.
ngo azingurure igitabo amene ibikimatanije ndwi. Ku murongo w'icenda haranditse baririmba indirimbo nsha bati birakubereye kwabira igitabo no kumena ibikimatanije kuko wishwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose ubacunguje amaraso yawe ukabahindura ubwami bw'Imana yacu no kuba abaherezi bayo kandi bazoba abami mu isi. Hahimbazwe kandi hashigwe hejuru izina ry'umwami. Dusezeranire umwami kuba abizigirwa no gusengeranira bamwe hagati ku bandi, ntituvuganane nabi bamwe ku bandi ngo tuvugane nabi bamwe ku bandi, ariko dusenge hanyuma duhagararire abandi. Na cyane cyane kuri jewe hari ingingo zikomakomeye zigiye kuza, muhore munyibuka mu masengesho yanyu, mujane intasho mu bihugu byose no mu bisagara byose, ahantu hose muvuye muramutse bose abakunda umwami no bakunda no guseruka kwiwe, bamwizera kandi bakamukurikira mu bwizigirwa. Tugume twiyunze, dukore ibyo dushoboye gushika aho umwami azoza. Hahimbazwe izina ryiwe ryera. Amen.